dan napatuduhon hamalo kami dan napatuduhon hamuraon damang daina alay congotang yang nabi do tomata nomor 2 di bata asang gitong anak do parmain nami apala di baga satikyon tupahan ya mata nomor 2 di bata doa gabion hasang apod do hamurao 7 loan niari jadi amak padde nami apala di baga satikyon tumar lasilo do hami iman oktab besar rumah tangga baru di tengah-tengah ini keluarga nami keluarga besar Pujojol alania bang asa debata ama, debata anak, debata tol di Purbadia do. Nama ngaleon hagabion hasangapon. Nang hamorang tujuan niya ro tuhabiak kana maramarangi. Tarlumumi matok turu matangga na baru pala ibang satikyon. Asa takas matong amang padinami alu-alu hondamak to mata sidolu saday. Mauliate maamang nunga takas tutu dia lu damang to makta sitolu sadai nuai natto asa lu damang majo wa makta raja natta sori pada na lihat na lolon aron na hutak kami asa di baga sa tikon asa ngita ko si sada tangiang hamis tangiang hita turu matangga de baro ibaga sa tikon asa letu na tong hagabioni ate mamang padinami sonari beto mamang padinami alu-alu damang majo tu na mga raja iluaton asanggi tatong tangian na mataraja na do namang gonggom iluaton tok-tok si sada tangian di hagabeo di asangapon di hamoral tu anak namin ang parumen namin alu-alu damang ma lihat mamang pada nami nuai piato asa siajur mula siajur mula topa mula ni habatahun mula ni halapata marhata-hata asa baidang ama jotong kami godang mula langsung pada mumatu godang sobai jalan di baga satikyo natong amang padde nami nabiak kana marhawarangki baida mang majo godang lihat ilas pado mo mandot to si godang na marmene
mau lihat yang matu tu gabi cum sadar rumah tangga dari baru tu mata. Jadi ho anggi pengantin lau bang budak sian lupa tonga-tonga malu nama rumah tangga dan pula dong sisuk kuno malu totong dong holong dihamu holong nasihat Tuhan ni boy do tutup akan humurang dia kepangalahan alani ah ni pasan di pandita IPP upam ihami pisudi nomor keluarga tong do nomor si azar ini sanggi tetong gajang barita gabi gajang barita horas bigim nami sian keluarga muna gabi keluarga sibiron hamu di tong-tong di marbun song di tong-tong ina babar ate jadi song ini do tutu di hamu pengantin nakima di namar meme hami tutu aka aparang abangku aka among mudo inong otik sosadia na hupatu pahami na boy pakai hunong muna las maruha muna na dua teh asal kita tong lap tupakona pakai muna na boy parpatu pahami unang alani gudang na anggi asa gabi si pujiyo unang na alani otik na gabi si cahan alay martangyang matok kamu tutuhani asa tubuh kapasamutan naro pasalongan na lomak tujulan nyaron dihitak ka na marhawarangi dihitak ka na mardongat tubuh tujulan nyaron asa lobi siya ni buhay patupaw namin dinalahu mangulupi hamu tujulan nyaron narsoni tu bapa namin ate udah tapos pangkak mo pala ibang kasertikyo nanti atap ke rumah tangga di baru di rumah tangga muna lapto sihat nama bapak udah te saya tanggal so ilalaho itu tuh saya ne pamatang mo gadik pikso di botoho tupahan na mata nomor 2 di bata dilihat do hai pason ati nang udah song nang udah panjang umur muda 2 tujulan narion atong lau peringiring ka angin namion nasong ni peringiring ka paupat nang udah asa dohono matong songon hatain na tua sa saan na sulu sa matubutian nung asa ati tamar meme pali baga sertion horas mahita jala gabiat botima ama paddenami kafis asa di dolohi mudoin tapan-tapan ala di simbara no dapat taik na tio baik dihami baik maju dihami kasahatan si tio-tio jadi masalah suara ni hanya kadulu tetap apa yang hari ni merasa oh tetapi para menanggung untuk kalau di pertanian bukan untuk asal untuk makan do di mana di mana apa dia bersyukur boy mau diulai bebas kalau masuk di para nakpokan untuk cara naik nama semua tangyang mata nama dongai do nama aturi opar pulau berbara jadi panggilan nami tidak ni orang nami tidak macam pasti bata tidak lima dia kebeyon dia bersyukur dongai hilang mata tidak jadi mari kion amang nama do nami baik kata aton dan yang nami lima tu parawan nami do natlang ngayon tutakas maju baik daman kontak mula asal mula gabi bermula horosor bakal itu baik daman Hari nangido nungang sempurna subaron baik daman kontak sopai asal masuk paham itu amat tamat peribata asal kita apa pas na tu sudah hulu nario baida bang benar apa
Satabi, amang bono. So nami, tuhuta tong magbunga-bunga tong dibek tamu tangan nami. Asa dohonong matosoon hatani na tua-tua. Asa runa ni siap talo men tong para sarani liang-liang. Oras mahami ula-ula manajalo. Lamatad matab ba hamot tong at tamang boru nami na mangalia. Kakato nami nga diamu ito. Akan ang boru. Sunari ba tong amang boru? Asa dari mamang boru nami, do na boru nami majalo araw nami. Asa roh kami ula-ula muna manabi-nabi hamuna. Korea ada nakatulang na basa. Mengotak kaswibat juga tikyon. Magilo mahanto ng tuli bata. Saha kamu horas. Sama gawian. Baik kan studio. Doa sana.
Asa MST berdua mata perlingkungan si Borong. Tuhan Dewa terus lo tua. Luhut nama di tahun di Baroro. Sa masa ulu sa ko tu batean. Upasanta mendong. Songon gatti ni memen nam tu ada peran nami. Saat ingon liling mangulu. Horas ma jalan gabian. Matudu. Kat kamu abang musin na partusi. Secara khusus mah seksi narong di tengah-tengah di Uriente. Malah tema di tuata, malah tema nang di kasaluhna dari nawi naringgadon. Di nang majalo pasu-pasu perluas sarepeon, yanak komuna, yanak koni dog boru di Urian itu hatai. Saat ma pasu-pasu di bata. Dinalau mendelaton perwatan kami nasida jala di tergugui Tuhan jala terlumurna di pasu-pasu ni tiap kahagabe di situ punya anak di situ di bortok karena mengihu dirama tutu di limitab dorna nasida tumpahan yang mataribata tu bulan naron jala song lima diwawan bro tung malah tegurang lama sumas matuan marhiti tanyang nami saduhna pajang mamuru tuipas nahok nang inang borupe do tiak kapap paramuna tuipas ala neng manong perumahan naik iman yang nama kalason pesta masuk-masuk ni anak daun boru di huriai baik mari memang gotang mula-mula perumah tukun tak sobai. Mami, bahan mari kami gotang jadi asa tu lihat penggabian perhorason pasu-pasuan di bata di pengantin tujulan rob bendang mak.
biasa luhut dina manjalak atas pasonnya materi bata asa bintang na rumisma tu penuh semorok masih datang bunga-bunga tujuan narion dina kru batokku tubuh nomu nama nak ris baru kulihat terok jelatakas may doa muna sahat saru batiwa itu. job tenang nama nami lalu masih tok be acara nami bedang mah saat atas tidur. Ribu-ribu doro hete kuhoina. Kami nung parumay toro anak taon. Beribu-ribu marong. Pasu-pasu tu nasida. Lima maranahon tu parahan ito. Tuhipas ng anak kota. Sayang biyak kali pasu-pasubuhan. Nahulyak kamyon. Ketemon kuhoina. Talumon matuho. Udok duli. Dabba ma hahirason di pamatang dewama. Dabba mahahipason mo. Bayurigiring sudi yan ako mo. Otro pihubereng godang ni hepeng di pesta. Ilang kasamanong godang ni pasu-pasu. Tuhamu na sa keluarga. Botima. Jadi, sonar yang perbuat terboti. Bahan ma ete na hopat kisip. Alay ete huli yang mabedang. Setia ni nak kay na tao. Asa setia ko.
Kasih video na bagus. Dito lumobi mari awak kamong buruna lain nami do songo di bere do boru di son do ka itu salut na mangok. No macaro ka sa paso para sa repeon ho sa pagkajaro ata atan itu hatta manaw na kanin ng jalong imana ubal ka sitiyo muna raho ni holong Lasuluwi meri hamuna dua like kudo ito. Tidak terulai ngayon pengasikop na yung lawasan na namate. Jadi pasikopon itu hatar yan no. Gajang mamurmo sihat to maray pasok ko lasongo nito. Laso sudah ka parang pung sidaw dati. Salud na mo. Jadi maksud tu disi. Ngabe uli jalalet. Asasa na ulit to hamuna. Jadi orang namin malungsong dia. Masih ko to kami. Sihat yung matang mula-mula. Sihat yung mula-mula. Tau pa baca mula-mula. Palholo mo sama-sampai. tulang inang bau do tak kalay nami pala juga kasatikyo na yung Roma hami na nawa do barong bahamu radi mahamu macalo haroro nami amang pati nami Gabi. di na Roma hami pala di kasatikyo di nalahu manong barong bahula-hula nami asabay kau majokot yang di hami Sita Lasari.
na sida agak marmema atau mata nama tua di bata dumomi ma di anak daw boru ni urion alay man sa dia pe na boyu pasatami bane maru amuna lumomi ma mo kalek ku botokku lu ya muna dua te amang nama donai baim ma dono tabunai lai soma pasaton patruon lasni rohana mana mama
tu panggawian. Amang na malo nami. Asa tinaw maitio pinay met pinga pasu. Basi ti tulong pasatan nay.